Укаларгытын уйгулаах, тулаах үрүҥ ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Бу биһиэхэ сахаларга былыр былыргыттан тиийэн кэлбит ытык үгэспит буолар. Ол сахалар сылларын бэлиэтииллэр. Ыам ыйын сүүрбэккитигэр бу саҕаланан баран, бэс ыйын сүүрбэккитигэр астарын-үөллэрин, үүттэрин, кымыстарын оҥороннор, бу бэс ыйын сүүрбэккэ саамай уһуур кэмигэр кэлэннэр дьэ Хаҥа дьылы диэн, хаҥа дьылы. Сахалыы саҥа дьыллар онон ити кыһыҥҥы хаҥа дьыл буоллаҕына атын Европаттан кэлбит ото бу дьиҥнээх биһи бэйэбит сылбытын көрсөбүт. Дьиҥнээх сыл салаллыыта, айын салаллыыта ол аата ахалар саҥа сыллара буолар. Онон Николай күнүсэ бүгүн Уонна бука барыгытыгар, оҕолоргутугар, урууларгытыгар, дьиэ кэргэттэргитигэр, талааҥҥытыгар буоллун, үлэҕитигэр буоллун, доруобуйаҕытыгар буоллун, бары бастыҥ доруобуйаны, ситиһиини, оҕо буоллаҕына оҕону, үйэ буоллаҕына үйэни баҕарабын. Все, мне достает. Итини сири ааттаныы үтүөтүк.